Mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan i ja pe kita ringan, jumpa ka kita i bas channel YouTube enda guna ngurati kerna bahan Mamrenta i bas tanggal 8 Juni seh 14 Juni 2025, guna menaken kerna oratenta mari ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami, bas paksa enda ngataken bujur kami bas keleng atendu si masu-masu kami. Ate kami guna terus erlajar kerna katandu i bas bahan PA Mamre kami tanggal 8 seh 14 Juni. Tuhan si masu-masu kami. I bas gelar Yesus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PA Mamrenta ibuat erpalasken Kejadin bindu 6 ayat 9 seh 22, bagenda kata Tuhan. Enda me turi-turin kerna si Nuah, lit telu anak dilaki pupusna, e me Sem, Ham, ras Japet. I bas jamanna Nuah ngenca si mehuli, janah la lit kesalahenna. Ia erdalan i bas dalan Dibata. Tapi kerina kalak si deban tuhu-tuhu jahat i lebe-lebe Dibata, janah i ja pe terjadi kejahaten. Itatap Dibata doni enda janah idahna kejahaten kerina i je, sebab manusia kerina enggo mbau lagu langkahna. Nina Dibata man Nuah, "Enggo kutetapken maka kusesapken me kerina manusia, kukernepken ia kerina erkiteken doni enda enggo dem alu kejahaten manusia. Bahanlah sada kapal man bandu i bas kayu si nteguh nari, bahan kamar-kamarna janah lapisi alu ter arah bas ras arah darat. Bagenda bahan kam ukurna, gedangna 150 meter, belangna 25 meter, ganjangna 15 meter. Bahanlah tarumna setengah meter ganjangna i babo dindingna nari. Kapal e ertingkat telu i bas, janah tama sada pintunna i bas sada dinding. Kuban ateku banjir si mbelin i doni enda, gelah kernep kerina si nggeluh. Kasa kai si lit enda la banci la mate kerina. Tapi ateku erbahan sada perpadanen ras kam. Bengketlah kam ku bas kapal ras ndeharandu, anak-anakndu bage pe ras permainndu. Tamaken ku bas kapal e sada pasang i bas tep-tep erbage rubia-rubia, i bas tep-tep erbage perik-perik, gelah ola keri mate. Tamaken ku bas kapal e kerina erbage pangan man bandu ras man rubia-rubia ras man perik e." Ilakoken Nuah kerina kai si iperentahken Dibata man bana. I bas temanta minggu enda e mekapken ersada ukur patuh man Dibata. Gelah Mamre meteh erti patuh man Dibata, peduaken ngelumbaken geluh ersada ras patuh man Dibata. Kekelengen ni Tuhan, adi siperdiateken piga-piga tokoh i bas pustaka, teridah bahwa memang Dibata memberikan penilaian sendiri man bana. Adi manusia si menilai kita, banci saja kita masih ragu. Adi manusia si menilai kita, banci saja salah penilaianna, tapi penilaian si ibereken Dibata tuhu-tuhu enda luar biasa, janah pasti terjamin. Enda me ndai si idah adi i bas bahanta enda, maka i bas jamanna Nuah ngenca si mehuli janah la lit kesalahenna, ia erdalan i bas dalan Dibata. E maka, adi sinen i jenda situhuna terjadi perbandingan antara dua karakter ntah pe dua cara nggeluh. Nuah, ia ngenca si mehuli, la lit kesalahenna, ia erdalan i bas dalan Dibata. Jadi, adi sinen i jenda menarik bahwa ia tidak hanya tanpa kesalahan, tapi i bas la lit kesalahen e erkiteken ia erdalan i bas dalan Dibata. Jadi, la menyimpang ku kanan, ku kiri, ku japa pe, tapi ia tetap erdalan i bas dalan si tepat. Enda me kepatuhen pertama, berjalan dalam jalan Tuhan. Nah, cara hidup si lit i bas jamanna, e me kerina kalak si deban tuhu-tuhu jahat i lebe-lebe Dibata janah i japa pe terjadi kejahaten. Ertina bahwa lingkungan sekitar Nuah enda sangat jahat. Tapi kejahaten sekitar enda tidak mempengaruhi cara hidup Nuah. E maka payo nina sada kuan-kuan bahwa kapal lah tenggelam labo erkiteken lit sekelilingna lau, tapi erkiteken lau masuk ku bas kapal. Jadi, doni enda bage pe lingkungan sekitarta enda banci saja jahat, tapi selama ia la bengket ku bas dirinta, la erbanca kita ndauh i bas Dibata ntah pe la kita erbanca nilah, la erban kita nilah i bas Tuhan nari, kita akan tetap banci bertahan. E maka itatap Dibata doni enda, idahna kejahaten kerina manusia enggo mbau lagu langkahna. Jadi betul-betul kejahatan yang sangat menyakitkan hati Tuhan. Jadi rencana Tuhan bahwa Tuhan akan mendatangkan malapetaka, kusasapken kerina, kukernepken kerina, erkiteken Doni enda enggo dem alu kejahaten manusia. Jadi, Tuhan seolah menyesal erkiteken manusia begitu jahat dan kejahatan itu semakin menjadi-jadi. E maka kejahatan e begitu berkembang dengan luar biasa. E maka Tuhan mengambil langkah ekstrim untuk menghancurkan kehidupan ras kerina manusia. Nah, tapi i je pe teridah bahwa Tuhan tidak hanya berencana untuk menghancurkan, tapi Tuhan juga berencana untuk membuat sebuah keselamatan nandangi doni enda dimulai dari Nuah. Ya, jadi keselamatan e jadi erkiteken kepatuhen Nuah. Ia ipilih Tuhan erkiteken ia berjalan dalam jalan Tuhan. Jadi pemilihan Dibata e, ya, erkiteken Tuhan memperhitungkan kepatuhen Nuah. E maka isuruh Tuhan ndai ban sada kapal, ya, i bas kayu si nteguh nari. Adi sinen i jenda kerina Tuhan sangat detail, Tuhan sangat spesifik dengan ukuran, dengan bahan, ya. Bage pe adi sinen i jenda betapa Tuhan nuriken kerna isi pusuh ukurna, e mekapken kuban ateku banjir si mbelin man doni enda, gelah kernep kerina si nggeluh, asa kai si enda la banci la mate kerina. Jadi, betapa keras dan betapa sesuatu yang sangat mengerikan yang akan Tuhan lakukan sebagai upah dari dosa. E maka payo Roma 3 ayat 23, sebab upah dosa adalah maut. Kematen, kengerin. Artinya bahwa ketidakpatuhan akan mendapatkan konsekuensi, pasti, cepat atau lambat. Nah, janah kepatuhen man Tuhan pe akan mendapatkan konsekuensi, cepat atau lambat, yaitu pemilihan untuk diselamatkan bage pe jadi saluran berkat man kalak si deban. E maka kuban ateku banjir mbelin nina ndai, tapi ateku erbahan perpadanen ras kam. Jadi Tuhan memilih Nuah untuk menjadi ulu keselamaten. Ya, e maka tama ku bas kapal e sada pasang tep-tep erbagi rubia, ya, gelah ola ia keri mate. Jadi, Tuhan menghendaki keselamatan, tapi Ia tidak suka dengan kehidupan manusia yang berdosa. E maka, tamaken ku bas kapal e kerina, erbage pangan ras man bandu man rubia-rubia e. Ilakoken Nuah kerina kai si perentahken Dibata man bana. Jadi, adi sinen i jenda bahwa ayat terakhir enda menjadi sebuah kesimpulan bagaimana cerita di awal si ngataken ia erdalan i bas dalan Dibata terbukti. E mekapken ilakoken Nuah kerina kai si perentahken Dibata. Memang tampak mustahil, memang enda adi sinen berjalan dalam jalan Tuhan, ntah pe patuh enda, banci saja lenga siidah, bahkan siidah pe tampak samar-samar, tapi ia nggit ndalankenca, em kepatuhen i bas erkiniteken. Patuh erkiteken enggo siidah, patuh erkiteken kerina enggo aman, nyaman, itu gampang. Tapi patuh erkiteken hal-hal yang belum kita lihat, ya, karena kita percaya kepada Allah yang akan menepati janji, em kepatuhen si mbelin. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda me kepeken i bas minggu enda ibabai kita. Mamre arus kepeken jadi kalak si patuh, sebab kepatuhenna maba keselamaten man isi jabuna. Janah ketidakpatuhan dan dosa itu, Tuhan tidak tinggal diam. Tuhan akan perhitungkan juga dan pada akhirnya Tuhan akan bertindak untuk memberantas dosa, ngkernepken kerinana. Jadi bagem kepeken, ya, maka kita pe iperhitungken Dibata kerina kepeken kai si jadi kepatuhenta. Tuhan memilih kita untuk membawa keselamaten man jabu, man sekelewet, man masyarakat enda. Jadi, tidak hanya berani untuk percaya, tapi berani juga untuk berjalan di dalam jalan Tuhan yang mungkin masih misteri, yang mungkin masih belum kita lihat. E maka, mari kita kekelengen ni Tuhan, seh i ja kepatuhenta man Tuhan. Ya, tokoh-tokoh Alkitab begitu luar biasa kepatuhenna, bahkan Abraham sampai hampir mengorbankan anakna Ishak demi kepatuhenna, bahkan Yesus patuh seh i bas kayu persilang. Enda kepatuhan yang tanpa kompromi, yang berani percaya bahwa ketika ia melakukan si e, Tuhan berdaulat, berkuasa, dan Tuhan akan bekerja melampaui kerinana. Jadi enda me kekelengen ni Tuhan, mari dage tetap patuh man Tuhan, tetap percaya bahwa kepatuhenta akan membawa keselamatan. Bujur kekelengen ni Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kepatuhen si iajarkenNdu, erbahan kami tetap erdalan i bas dalan kiniteken, gelah idah kami uga kepeken kuasa Dibata si melampaui segala akal pikiran, enda me si mereken kemalemen ate kejuah-juahen man kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan, enda me sitik kerna bahan PA Mamre si banci ipeseh kami. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah.